Un o'r llefydd sy'n denu lot o sylw ma'n y ffair ydy'r Niad Garcas, a mae'r lle o dan ei sang, a Carcas yn bob man. Ac yn cadw cwmni fydd, mae Wyn Williams. A dach chi'n mynd coelio fe, mae'r enw ar y got o'r gwmni Dynbia. Ti'n iawn, Wyn? Iawn, diolch, Eiron. Yna arddangosfa arbennig o Garcas ys ma'n oes. Mae'n anhygoel, mae yna safon de, a mae o'n... mae yna lot o carcasses ma i cymaru â blwyddyn dwytha, ond mae'r safon yn uchel. Hyd yn oed, dyn ni'n ffocysio o hyd ar fel yr wyn sydd gael cyntaf ail a trydydd, ond mae'r safon yn uchel iawn. Ie, ond sa'n byd sel, mae'n egos, mae'n gyd o safon uchel, neu fysa nhw ddim yma, a bob meth o fridiau, a wahanol dosbarthiadau, ond yn eithaf ymlaen fan hyn, a hain ydy'r crem de la crem mewn ffordd, ie? Ie, union. I cystadleuaeth fel hyn, mae yna lot o pobl yn cystadlu a maen nhw'n edrych am dan type o dafad neu sy'n gallu cynnyrchu oen i dangos yn y sioe a pethau. Mae'r Belt Texas yn dod a'r Dutch Texels yn croesiad a mae'r pobl wan efo ffydd i lledd rhai o'r wyn yma i cystadlu. Ond fel ydych chi'n gallu gweld, efo fel hon wan yr is Pencampwr, gen Hywel Williams, mae o'n effernol o yndi. A beth sy'n syndod amdan rhywbeth efo cig a fel enwedig coesau a'r jump a'r loen a'r sgwyddau fan hyn, mae'r oen yn edrych yn pwtbechber, ond mae cig yn pwyso. Ie. Achos mae o'n 22, dros 22 kilo. Ond mae o'n effernol o dde. Di gen i ddim y pwysau byw fan hyn, ond bys ni'n dweud bod hwn wedi lle dros y hanner o ddecfawr. Ie, ne. A os da chi'n meddwl bod hwnna'n dde, wel, Gil Wobr oedd hwnna, y prif Pencampwr, oen Beltex eto, Bi Blanford a'i feibion. Ie, a gen nhw oen carcasses de yn bob man. I bod yn onest, pan o'n i ddim efo specto, gweles i'r is Pencampwr, meddwl bod hwnna yn ennill, a nes i dod lawr i fan hyn, ac o'n i'n meddwl, mae hwn yn gwell oen a edrych arno eto. Eto oen safon de, mae coesau yn hygoel gyno, a mae o'n oen perffaith, really. Ydy, mae o'n dipyn bach yn fawr, ond i cwsmeriad fel beth sydd gen i ni, ond mae yna lot o cwsmeriad sydd gen i ni yn cymryd wyn fel yna a'r size o'r oen sydd yna. Mae oen ma, fes ni licio gwybod be bys nhw wedi lledd yn fyw. Dwi'n garantio mae hwn wedi lledd effernol o uchel. Ie, ne. Achos o'r pwysau a pethau. Oen arbennig iawn. A wedyn Beltex yn yr sengl a'r pare, Texel yr iseldiroedd, ynddo, Dutch Texel a theri fan ni. Oedd, be gweles i o'r pare, be oedd y really yn tynnu hynna, maen nhw hyd yn rhaid i edrych am par. A oedd yna wyn de, ond oedd yna gap o fel kilo hanner a rhai fyny i 1.8. Ond o hynna fewn, trwch blewyn o'i gilydd. A i'r beirniad, i bod yn fferm, oedd yna lot o wyn efo safon de, ond achos oedd nhw ddim yn par, oedd yna wrach un oen mawr a un yn llai. Pare di pare, ne? Ie, pare di pare, ac oedd y pare wedi gael ei ennill gen Mike Carter fan'na yn gwerth y special ac yn gwerth y fod yn cyntaf. Ocsiwn heddiw, di checkbook yn ti, Wyn? Wel, o'n i'n gobeithio benthyg arian gen ti. Na, ddim i benthyg, dwi'n fan. Diolch am y sgwrs, Wyn. Diolch.